Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ze hás gorí aññí onorár bái Muhammad Cáker, yómare, añáre yómare uggúa maiyafua guzori guzori aiccé dé, ar ki hoódde, ar bidiyó gán kiyólla gorídde, hás gorí Cáker báiyor andár amáre aijja maiyafua kiyólla aiccé dé, añára details sáte bidiyó gán saiyúm. Hás gorí báiyain, bidiyó ekkána goríyeré bec endilla házaro maa bóin ókkol duk fadde, endilla ailé fottí zonoré gorí nofarí, kiyólla báiyaindottún dite mosiyot zagói. Toi yar baade nofarír, ek dinor mazé 10 fua 15 zon endilla muhtáj ódde ói tákile, índi honó zonoré gorón. Endilla hoiyeré liyíjilla Allar waste hás gorí añárár bóin igín añárár dordor mazé aiyé dé kiyólla endilla hoilé, Allah añáráre goríbolla mouka diyé, Allah añáráre goríbolla toufik diyé, hé hísabe gorí farir. Engoilé añárár dordor mazé aiyér. Ta ar añára bidiyó gán saiyúm fúranti foijjonto, ar añárár bóin ibár hálottan keén de yían, endilla bóin yián fottí zonottú asé, endilla mani daccíl maa bóin yián fottí zonottú asé, toi aijja nizor gínoré Allah nóde, toi ibá uggúa kolma foijjé dé musolman bóin, aijja añárár bidiyór muúntu aiyéré, añárár bóin ainde bidiyór muúntu nuaiyér, onorár bóin ainde bidiyór muúntu nuaiyér, yá uggúa kiyólla bidiyór muúntu aiccé, engoiré añára bidiyó gán fottí zone saiyúm, sai babu zodi ítarar zorurottan furai goríbolla bóliyeré fottí zone kucíc goijjúm. Hás gorí añára bála ham gorát tákiyum, bála ham íginor bútore Allah zodi honó ekkán kobul goijjé dé tákile Allah yían sairé añáráre háliya kol kiyamotor moidanot incáallah jonnot dibou. Toi hála ibá onor ki? Añár zi. Ekká dhoóñr gorí hoiyó ni, ibá onor ki? Añár zir fua. Onor zir fua. Toi iín onor nati aní dé. Ói de. Keén de añárár báiyaindóre muúntu bidiyó mazé ekkána gorí añárár báiyaindóre fúlasa buzí farir gorí ekkána gorí hoói de hosé. Ói de. Mor zir fua, mui ehón beça báiye nái, mottí nái, mui bicí duk gorí hámot de kí ta hola loi, mui bicí daba usuk gorí, zettáran settáran daba usuk goijjóm. Ar maá niki ar daba usuk gorí no harmon, ar tin angul no harmon, daktor hoódde folana zagat za foribó, hor daktor ore. Mui ehón fucá nái de, toifot nái de, zai no harmon. Ya Allah bóli, aññí dañr de holla, zeçé ze héçe kucíc goijjóm mui, tuáñra onoré báiyainottú índala dite mone hoilé, tuáñra dece bece hóbor zana modde mui ekká gorí, tuáñra more modot fabile, mor zir fua gom gorí fari, onne saibile Allah hukumi. Onor zir fuattú ki biyaram óiye dé? Biyaram óiye dé, fula aiccé, bútore ki óiye hoi no fari, eçé fotí maijjí, aró tibi lagibár bóli, yíanolla bóli aññí tuáñra modot, tuáñra more saite aiccíl mor zir fua. Bicí rahámote, bicí suab. Toi hoói de hó. Bicí suab. Báiyainde buzí farir gom gorí re. Tuáñra ze kucí fare kucí, dece bece báiyain asé, ekká hóbor zanai aré mui. Hás gorí báiyain, bidiyó mazé onorá buzí faijjó ki no faró hoi no fari. Aijja Cáker báiyor andárot mazé maa bóin ókkol zeddúr fare héddur zane, mazé maa bóin ókkol zeddúr fare héddur zane male gorí de, eçé hoi faronor babujidi. E maa bóin igín daccíl binná dóra aijja Bormá thaim 3 foijjonto bazer dé. Binná dóra aiyéré boi táikke dé, toi aijja Siringóttu asti gorí zai aiccé dé, fucá nái dé, Cáker báiyor hañsé zai héngoiré Siringór mani daccíl ain dibór dé dabai asé dé onorá dekór. Te hás gorí báiyain hoitó sádde, añárár hála ibáye yó kítí alama duk gorí raká de, zér fua tún tin sair gomala fua asé, zér fua tún zamai nái, honikiyé nái. Te aijja daccíl Cáker báiye kessú modot gorónor hoi faronor babujidi endilla bicí biyarimma maiyafua dinbór raibó sikkarat dé. Ene? Te hás gorí e hálotor mazé onorá zeddúr faro héddur nizor báiyain mone goríyeré, nizor bóin héngori mone goríyeré onorá zeddúr faro héddur incáallah modot goró. Hás gorí. Te ekkána gorí tíaiyó. Aññí ekkána bidiyó mazé hotá gín hoói. Te báiyain onorá nizor bóin bóli hoói, nizor mani daccíl, aijja nizor feçottú no de dé, endilla hoi baade onorá zodi fissá dóri dé ki háliya Allah añárar gínoré dibou. Te aijja mattú yó honikiyé nái, zér fuattú yó honikiyé nái, te maiye félai no farer, ma añár zibor kemot somot ma lagi táikke, te thénga eré fúli eré hondilla óigiyoi dekór. Te onorá yiánor fúañti aññí yó incáallah modot goijjúm, ar fúañti onorá ete umid acá goijjúm incáallah. Te añár bóinoré hoómot dé bóin, one mati faro né? Ola, ola. Ar diyo nai, adar adar duar tar nai. Ola. Toi ki, ya, tuáñttú ki hoilla gula sissi asé né? Ó ma, hoilla dar gañr di mane tharan de buskar de, buskar de. Hoillar gura loi, añdi loi buskar de, bái. Oi, daktor ki biyaram dóri faijje? Ó ma, gá óiye de bóle. Gá óiye de? E, ar dabai no de de, tibi ana de de. Accá, ók, incáallah. Baral dua goris, incáallah, aññí así, añár Allah doya, aññí osila, aññí así, añár fúañti zindigi bidecót báiyain asé, hítara 1 tiañ goró, 2 tiañ goró, incáallah, tarár hátot mare, tará tuáñra diyó hodún, tarár hátot mare faiyó hodún, detail or sáte video goríyore, Subutor saza aní di diba, alhamdulillah, Muhammad Shakir 2012 ttu Allah gorá bar, incállah mumkin goijjum. Baral tuñí dua goijjó ni, incállah kucícor mazé táikko. Toi mani añár fún lombor tuáñre dile, tuñí mani decíl, incállah, honó bái ende de dui dekíle añí tuáñre mani decíl tuaiyóre dakaiyóre, incállah, mani hátor mazé dim diyé né. Óhon, óhon no baba, mani, kiyólla bái ende buzí sinti faiba de, mani decíl dile híkka ma faiba de. Biyarima serious óiye de buzómor. Biyarima serious óiye buzómor endilla óile biyarima óhon, óhon to bái ende modot no goríbo, kiyólla video yián bái ende dekíbo, dekíyóre mani decíl dibo. Ek dui din late óibo né. Baral dua goríba dile né. Incállah bái, cúkuriya, incállah video yián ma aita kiyó añár fúañti onora cámil óibo, umide acá goijjum incállah. Ekka dua gorí zane. Ekka dua gorí, incállah, kucícor mazé táki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.